ញោមព្រះអង្គសូម អភិវន្ទ បន្ទន់កាយ នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ ចំពោះ គុណ នៃ ប្រតនៈ ត្រៃ ដោយ សេចក្តី គោរព ដែល ជា រតនៈ ដ៏ ឧត្តម ឧត្តម ប្រសើរ លើស លោក និង សូម នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ ចំពោះ សម្តេច ព្រះសង្ឃរាជ ទាំង 2 ខណៈ សម្តេច ព្រះសង្ឃនាយក សម្តេច ព្រះសង្ឃនាយក រង ព្រះថេរានុថេរៈ គ្រប់ ព្រះអង្គ ទាំង អស់ ដែល កំពុង តាម ដាន ព្រះ សណ្ដាប់ នៅ ក្នុង កម្មវិធី សន្ទនា ព្រះ ធម៌ អំពី ព្រះ កម្មដ្ឋាន នៅ ក្នុង វេលា ឱកាស នេះ ដោយ សេចក្តី គោរព និង ដោយ សេចក្តី ជ្រះ ថ្លា និង សូម នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ ដល់ លោក ម្ចាស់ គ្រូ ដែល ជា អធិបតី នៅ ក្នុង ទី នេះ ដោយ សេចក្តី គោរព និង សូម ធ្វើ សេចក្តី រាប់ អាន ដល់ ពុទ្ធ បរិស័ទ ទាំង អស់ ដែល កំពុង តាម ដាន សណ្ដាប់ នៅ ក្នុង កម្មវិធី ដោយ សេចក្តី គោរព និង ដោយ សេចក្តី ជ្រះ ថ្លា ហើយ នៅ ក្នុង ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ គណៈ ខ្ញុំ អាត្មាភាព មិន បាន អាន ឈ្មោះ របស់ ពុទ្ធ បរិស័ទ ដែល ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ ផ្សព្វ ផ្សាយ ព្រះ ធម៌ ទេ ទីណា សូម អធិស្ឋាន ដល់ យោង ទៅ តាម ពេល វេលា ណា ហើយ នឹង ទុក ឱកាស នេះ ឲ្យ លោក ម្ចាស់ គ្រូ សម្ដែង អានាបា ដោយ លំអិត ទៀន ណា ចែក ជូន លោក តា លោក យាយ ដែល រង ចាំ ថត ទៀន តាម វិសុ នឹង ណា នឹង ឲ្យ បាន ច្រើន ទៀន បាន ជា មិន បាន អាន មិន បាន អី នឹង ចឹង ចាំ ស្អែក ចាំ យើង ប្រព្រឹត្ត ដូច ជា សប ថ្ងៃ ហើយ ក៏ មិន បាន លើក ទូរស័ព្ទ ដែរ ទៀន ណា អធិស្ឋាន ពី សំណាក់ កណា កំចាស់ លោក តា លោក យាយ ដែរ ទៀន ណា រឿង ទូរស័ព្ទ ក៏ អត់ បាន បើក ដែរ ទៀន ណា ណា នឹង ឥឡូវ នៅ ក្នុង ពេល នេះ សូម អរតនា លោក ម្ចាស់ គ្រូ ហ្មង ទៀន ណា សូម អរតនា និមន្ត គណៈខ្ញុំ អាត្មាភាព សុពសល សូម នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ ប្រជុំ 3 នៃ ព្រះ ត្រៃ រតន៍ ដោយ សេចក្តី គោរព កោត ក្រែង និង ជ្រះ ថ្លា នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ ពី ខ្ញុំ ព្រះ ករុណា ខ្ញុំ ព្រះ ករុណា ខ្ញុំ សូម នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ គុណា គុណ ម្ចាស់ ទូទាំង ប្រទេស ណា ដោយ សេចក្តី គោរព កោត ក្រែង និង ជ្រះ ថ្លា នមស្ការ ថ្វាយ បង្គំ ពី ខ្ញុំ ព្រះ ករុណា ខ្ញុំកណាត្មាភាពសូមចម្រើនពរដល់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីជាទីរាប់អានដែលកំពុងតែបាននៅព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីសន្ទនាព្រះធម៌ពីព្រះកម្មដ្ឋាននៅក្នុងឱកាសនេះនៅក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំកណាខ្ញុំអាត្មាភាពនឹងបានបកស្រាយអំពីព្រះកម្មដ្ឋានចែកជូនដល់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីអំពីកាយានុបស្សនាសតបដ្ឋានកណាប៉ុន្តែសំដែងមកដើមវិញចឹងកណាសំដែងមកដើមវិញកណាតកតងអំពីកាយានុបស្សនាសតបដ្ឋានគឺកាយនៅក្នុងកាយចឹងកណាកាយនៅក្នុងកាយបានដល់ខ្យល់4ត្រកូលនឹងឯងកណាឥឡូវនេះខ្ញុំកណាខ្ញុំអាត្មាភាពនឹងសម្ដែងអំពីកាយានុបស្សនាសតបដ្ឋានគុណាកាយានុបស្សនាសតបដ្ឋានសម្ដែងពីកាយនៅក្នុងកាយគុណាកាយហើយនៅក្នុងកាយនឹងទៅទៀតគុណាមានកាយមួយនៅក្នុងកាយនឹងទៅទៀតហើយកាយមួយនៅក្នុងកាយនឹងគឺបានដល់ខ្យល់4ត្រកូលនឹងឯងហើយវិធីនៅក្នុងការបដិបត្តិនៅព្រះអនាបានសតិនៃខ្យល់4ត្រកូលនឹងក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំកណាខ្ញុំសម្ដែងឲ្យញាតិញោមស្រួលស្ដាប់គឺសម្ដែងតាមភាសាខ្មែរយើងកណាឲ្យញាតិញោមស្ដាប់បានរបៀបបច្ចេកទេសនេះខ្ញុំកណាចង់ជម្រាបដល់ញាតិញោមដែរថាមេគាដែលយើងកំពុងតែស្ដាប់នេះគឺថាមានមហាជនជាច្រើនដែលគាត់ស្ដាប់មិនចូលទេកណាស្ដាប់មិនចូលទេព្រោះមេគានេះមិនមែនមេគាគ្រាន់តែឲ្យល្អមើលទេកណាគឺជាមេគាប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរំលោះខ្លួនចេញចាក់ទុកកណាគឺជាមេគាដំណើរចូលទៅកាន់ព្រះនិព្វានជាទីរំលត់ទៅនៃសេចក្តីទុកណារំលត់នៅកើតចាស់ឈឺស្លាប់កណាមេគានឹងហើយបងប្អូនណាដែលមានសទ្ធាតិចតួចត្រឹមតែទានត្រឹមតែសិលឯនឹងក្នុងពេលដែលសម្ដែងពីរឿងសមាធិសម្ដែងពីរឿងកម្មដ្ឋានអីចឹងគាត់ស្ដាប់អត់យល់ស្ដាប់អត់បានទេគណាស្ដាប់អត់បានទេអត់យល់មិនដឹងថាចង់និយាយពីអីគណាមិនដឹងថាចង់និយាយពីអីទេទេអត់យល់
nâng cứ chỉ bánh hà mùi đà cụ ở sọc sạch đài cái nà sọc sạch đài mềm tên bần tài đài lái nơi không bật tích dương miền vật trụ dàng tràn cái nà miền ca sầm đài bật thua nâng nhưng chẳng ủ bạn sai bóng ôn ai tờ khả nà bán tờ khả năng tờ thì cái nà miền nẹ đài miền sạch thiệt ngôn chọn tờ can bệnh nịp biên chỉ tìm đốt tốc nà sạch đạp cam bởi thi nâng cứ lo hai cam bởi thi nì cái nà bởi nhiệt nhôm là tê là trong cát sập bàn to là tiết là không vật song xa ní cái là ai mà đau miên cầm nát là o mà đau miên cầm nát à cọ ấy chăng nắng bong phun sập bẹp bạ đi chặt thua thom mà đà đại bồ tát bị cha ban sâm đài hỏi tiền cái là nắng dương miên cướp từng o cái là nơi không bồ tát được bao dương sập ngày nắng người tha bồ tát prung priệt bong phun sập phơi na của bàn cái là sạch lưỡi bong phun chưa được phơi đà tê tiền ai là nick nhom cái nào nhom sâm đài một pi mẹ kia bạ được bạt tam mà đong cái nào mẹ propert tây nằm bay rồi lọt luôn tam mà đong ai xong một phay tô pi sâm nạ bong ôn cái nào đài miền là chia sai mình chồ chất đang thương mấy chả bong ôn hả cái nào nhom cái nào sâm đài ní sâm đài thì tam một bạn sai được bong manu đài cái nào chạm mưa bọc cua na đài miền u bạn sai pleasure nâng tiền cái nào nhom cái nào chia tơ cái nào sôm sôm đai như thế mà non tiền vị thi chim rán pranapa nasate prakamathan cái nào vị thi chim rán pranapa nasate prakamathan này mình men che chim rán tới bàn thế tiền sôm khan chieng kế cứ tha trâu miên cang quỳ bàn trâm trâu khnông cang quỳ prakamathan nương cao na bự sân chỉ dương ông quỳ mình bàn trâm trâu tế prakamathan nương cứ việc ắt cao đại tiền ắt cao đúng không? Chấm ran vẫn mới cất cao đây. Đời sang quy mình trầm trữ nữa. Càng quy nâng vị thi đẳng quy cao thọ nâng miền miền buồnประเภท tiền. Nà ảnh quy nâng miền buồnประเภท này càng quy cao nâng. Cứ dương ảnh quy bền bền. Nà quy ảnh quy cao đó nữa. Quy cao thọ. Nà quy tới vị trời chỉ muốn được thọ đầm na được bao thọ mà chết nâng. Cứ thao vị thi ảnh quy miền buồn propet đang quỳ cà thò cào pì nâng quỳ mình nghề cà tê quỳ cào pì bài bọt buồn nâng cứ mình nghề cà tê thế tì mũi quỳ pen pen trường sđam đã truột pì lời trường chuyền cái nào trường sđam nâng đã truột pì lời trường chuyền ai tì pì nâng ai lược trường chuyền đã truột pì lời trường sđam vinh cái nào thằng pì nâng vấn anh chè là pì để đã truột pì lời kia nô là dương quy pen pen hai chương sẽ đám đã truột bị lời chương chuyển rước của chương chuyển đã bị lời chương sẽ đám luôn là nông pen từng pí ní nữa dương trâu bò tiền trâu bò này pi trong mà riêng chương để dương đã bị lời nó đã bị lời truột bị lời kia nó à trong mà riêng chương nắng là pi để dương đã pen bị lời hái bò pi trong mà riêng chương nó à sma nên các ba chương cùng được bao dương u đó hoàn thành lấy dương đã này chương sẽ đám lời chương chuyển cái nào chương sẽ đam lời chương phèn chẳng từ vua phi ba chương cùng máu buồn thọp đài nương ấy cứ thả à, đặt trong một điểm chương ở sma sma nương thọp nương cái nào vua chênh phi ba chương cùng dựng đặt một điểm đài dựng vua chênh phi ba chương cùng máu vua buồn thọp máu đặt một điểm chương ở tul nương thọp đài nương tiền cái nào thọp đài à, ở ba thọp đài nương tiền tụ bây dựng đặt khăn chuyền rồi khăn sđam cái đó ấy ở trên bị ba thì cũng sao buồn thọp chẳng là trong một điểm chứng ở tul chẳng nâng nhiệt nhôm và hai chỉ dùl bàn hai tiền đó là dùl bàn đấy tiền là dương dương cuối cuối pèn pèn đó cuối pèn pèn chương sđam đặt bị lời chương chuyền của bàn chương chuyền nâng đặt bị lời chương sđam nâng của bàn tiền cái nè đặt tay khăn nào của bàn đá bàn trái dương trâu vua chênh phí các bà chẳng cùng máu việc buồn thuộc đầy ấy ở tùl chứ môi nâng trong mà riêng chương nâng của nà đạn chẳng nâng càng quỳ nế được biệt miền bị bạp cứ chương sẽ đám lươi chương phê mượt bạp chương phê lươi chương sẽ đám nâng mượt bạp tiền của nà bộ sở đọc tới việc bị bạp của nà bị giang hay mà giang tiết nâng cứ nhiệt nhôm ai cũng quỳ chế bàn nàng quỳ nâng tùm lẹ tùm lẹ chương của nà đặt u đò hòa tha chương khang chui nâng đặt dọc bát chương nâng trô phơi khang sđam của nà dọc trô phơi khang sđam tới ai chùm này khang
Prop chung kang slam, tum lia cho tơ kang mok. Na tum lia cho tơ kang mok nơi chung kang chuay nung ai. Kuna prop chung kang slam, kapoon chung, ko chung kang chung ai. Tum lia tay tay kum oi pa, chimun kum ong chung. Kuna kum oi pa, pru hong kui yu ka dao. Do chnay tay, trug dao pot knin nyang yang tích, prahai chi papan tu aging tơ. Ruka ai nyi yi ta pun kong dai aging tơ. Na đã việc phản ứng của mọi việc phát nghĩa cả là bộ phát nghĩa dừng của dù đất đau đó mà ủ đó hóa đang quý chạp bị pram mong làng tới đọc mong mà dục ấy chân tới rồi có bị dục ấy chân tới cái đau cái nào bị ai rồi lùi sạch nằm cái nào rồi lùi sạch nằm để cho này thế ạ ở phát tiền là ai xoay phân thụ ấy chân tới rồi có thay xoay phân côn đai ấy chân tới tiền ní cứ chế đầm nà này cao phạm được bạn tiền cái nào ai bảo mình chẳng tế nhiệt nhôm ai nâng do trường sẽ đám đã trò phơi trường hàng chuyền còn là trường hàng sẽ đám nâng đã trò nơi lừa phơi trường hàng chuyền hãy dừng ai do trường hàng chuyền bỏ học trường thì anh đã chọn vì mục tầm lệ nơi hàng mục này trường hàng sẽ đám nâng ai còn là đã vì mục tới bàn tay cầm oai cay trường nước việt bắc mòn trường là cầm oai việt bắc này cầm mòn trường hàng sẽ đám pro việt đại đôi khnien chẳng tiền cuối miền buôn prophet nâng ai là ông cuối tụm lệ chướng rồi còn cuối đã trút bị lừa khnien cái là miền đặng khả na các bạn đấy cuối khả na xúi cho khả năng tiền phần tại bằng cuối bọt chướng ní mình nghe cả thọ thì cuối bọt chướng cái là hai cuối sâu chướng ní mình nghe cả thọ thì ông cuối sơn đầu chướng ní mình cả thọ thì cái là mình cả thì vì thi áp rúm tôi lòng cuối buôn prophet nâng tiền nâng nơi nông rập biệp này càng quý cam mật thán mình tha cam mật thán ấy thế tiền nàng quý tự trời tam khnát chân tự đẻ bờ sân nhân quý mình trời thua mình cào cái nào mình tha cam mật thán ấy thế mình tha sa mật thà rư cao vị pa sanh ấy thế mình nâng quý mình sruol bị chà na co mình sruol đà cái nào cao na cai mình sruol chất nâng co ở sruol đà tiền ở sruol đà là hai bờ sân chỉ cai mình sruol chất mình sruol mình ai nhìn dưa chụp bám pi thua thế mình ai dư cho bác phí đậm ná rồi bác thò mà chết bàn tê là mình ai bị chả ná khơi từ tam sẽ cái đấy bất này sẽ chạy thò bàn lời đôi chân này trái tầng quý nâng ai ở nâng nổ cái nàng quý nâng nổ hai rợp biếp này càng quý buôn bộ phết nâng tiền buôn bộ phết nâng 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 càng quý ná nhật nhôm bong bộ ổn là càng quý miền buôn bộ phết chăng tiền ai biết đang quý buôn bộ phết nâng hai là trái tầm rong đong khuôn này tròn tầm rong co nó tròn, trời độ đong khuôn, nà độ đong khuôn nó mình tách, độ co nó mình tách, hay tầm rong chân khăn nó người tròn, tầm rong chân khăn nó tròn hay đặt trút chân khăn nó bị lừa khné sùi, chân khăn nó, nà độ đong khuôn này tròn, độ co tròn, tầm rong đong khuôn này tròn, nà chân khăn nó đặt trút bị lừa khné bàn sùi, chân khăn nó tiền, nà đặt trút bị lừa khné bàn sùi tiền. Đã nâng rừng chân khăn nông nâng Pêl để chân khăn nông nâng đạc trụt bì lực nha bàn xuôn chân hái co tùm rong tròn chân hái trâu sman tiệt tiền trâu sman khuôn ấy nâng sman thả ta trò nung nì chân khăn nông nâng bàn rút trụt bì lực nha chuan bì lực nha sman tiệt tiền sman chân phóng thamích phân hệ khách sman chân cái nào sman tăng bì chân co chân ba chân khăn nông dương sman mới tới chân nâng bị trượt bị lực này sầu đấy sman mới chân nè hãy nị dây bị rung đai nông pele dương quay cam mà thả nâng đai đai đấm tới đặt trượt bị lực đai chuyền cái nè hãy mì đai nâng đặt tuột này thả mì đai tiền bữa nãy đặt trượt nè men do chong mà riem đai nâng pa khné tê cái nè men chong mà riem đai pa khné khi ông đã khơi tam propuan này cả đặc nom cuối cam thán bài priem sát na nơi khang prati an dia cái nào nâng prati phù miếng kí do đại nâng ai đã trong priem đại nâng tul khnề cái nào ot ot sư ni tê tiền chấm ra đã đại chứng chất nâng ot sư cho sụp về tiền cái nào ot sư cho sụp về bom phun bị sao mới thức đằng hà tiền nào ot sư cho sụp tế đã trong priem đại tul khnề nâng nà hay quy mũi tiết kỳ do đai nâng anh kỳ do trong mềm đai
tiếng song kháng trong riêng đại song kháng cái đau chôn mà tôi đừng mi đại hay cái liêm riêng đại bốn nơi lưu các ba chẳng cung đừng song kháng cái nào kiên quy đại đại prophet ni cái nào chất của mình mù đại là chất mình nghe mù hay mình nghe cho súc hay mình nghe ngọc tê cái nào tranh tranh bị thi sa mà prophet ni tê tiền cái nào tranh bị thi sa mà prophet nâng cứ thả đại đám đại truốt bị lưu đại chuyện cái nào đại nam nâng đã truột bị lưỡi đại phế mi đại đã tuột kia tha tha chẳng cái nào đã xúc hãy cầm ao trên cái áo bị đại cầm ao với lẽ trên vì cái phồn trướng á nó cái nào đã mọc kiện là mọc kiện nâng chất tinh tử mọc kiện nâng thăng nga bằng tinh tử cái nào mọc kiện chân tinh tử đã mọc kiện nâng buông nâng tinh mỏ tiền là kiện tinh mỏ anh cuối chẳng được khi ông na đại mình chẳng tha cuối tròn tầm rong coi tròn tầm rong đong khuôn này tròn cái nào sman tròn nông chân khnông này tròn ông quý riêng put chuyện cái hai phương trùng làng ông quý đại khát trai tập put chuyện cái hình chân tầm đòn cái nào put chuyện cái nói tiền á put chuyện cái ông quý trai put chuyện cái hai phương đam trùng nàng quý trai tập put chuyện cái hai phương đam trùng đọ khuôn này tròn đọ coi tròn tầm rong riêng cái tròn cái nào sman tròn nông chân khnông này tròn à bị đặt đại đại trường hơi sụp buồn chẳng bật này bật mọt để cái nào men cho ho mọt đấy quỳ cam than đó quỳ cam than ắt miền tây cả bạc này thì cứ chia tầm nón rồi bao nặng quỳ cam than cái nào ắt miền bạc này ắt miền hà mọt thì quỳ cam than hà mọt là mấy cho cái men độ tam mọt thì quỳ cam than luôn cái độ cho tam chỉ mồi ta cái nào độ cho nó tam chỉ mồi men độ tam mọt thì năng lực biệt này càng quý cam mà than, praput praong sum đai riêng ti cầm nót năng miền đã bay thế này, ti cầm nót khang đá bàn đào chất, ti cầm nót cần đá năng bàn đào trong đường hám, ti cầm nót khang chống bàn đào trong tây này luôn chấm mò, ắt miền mà cầm nót ấy nơi râm bờ bê mọt ấy năng tê, na ắt miền mà nơi tận năng tê quý thoát trực bật mọt bật phnê, na hai ắt miền đọ đai đọ chương ắt miền đọ phnê tê ắt miền bừng ra luôn tê. Quý cam mà than than nã nâng prai mà tha ti tăng để thưa được cam mà ở đây nâng tu miền chất ở cầm nót nở rầm cái thưa được cam chăng tại quý nghiêm mà phen cầm ai đó phen cầm ai ba mọt cầm ai chìm ho đây trực bật mọt bật phen bật mọt cái nào bật phen bật mọt quý trăng chăng tới thì hãy bề đại riệp chạm đại chương phen ai sưu bùn bật phen bật mọt ai ó mưa tới trăng phừng hãy riêng cài nâng nàng quý bước chân kẹp bước đam trung đùm rong khuôn nâng tụp khuôn nâng ở hai chân tới bom plích riêng cài nâng chào tử còn là xô mình chơi ở lô còn là con người cha bom plích riêng cài nâng chào tử hai châu miên smart day tu miên chất ai cầm nót can dốc aram prakam thàn mau còn là can dốc aram prakam thàn mau tiền ở lại nâng u đồ hoa thả dương chim rán prahanapa nesate prakam thàn còn là à trầm mình nâng nhung mình ăn dây bướm cùi mình men đằng cùi anapa na tiền đó chim ran cam than ấy có kinh cùi chẳng đai cái nào việc ban từ tu chụp chơi mình tha sạm tha được cao vipassana tê tu lòng cùi trong chẳng ban ban từ tu lật phật lo tiền nâng riêng càng cùi nâng cùi chẳng bằng phổ nẹt thọt đập nâng cứ tha do chất tục đặt tịch tứ cái nào pru chiêu vị thi sa mui đại dương chlong cắt hơi cập bản thân tham mà phết mình hiền tha là o tế sau mà bong phổ snap đây là o tới hai giờ thực bản để bắt đây là o lâu mướn vì sau để trầm trời lâu mướn tao vừa được tuốt lật phong chẳng mấy trở đài cái nào đường càng cuối nâng là sôm chưa giờ tập vì sau để cho tiền cái nào mình hiền bằng com tế mình hiền bằng com mà bong phổ chưa tế cái nào pruột mà phết nâng có chỉ nét sắc xa đài cái nào sắc xa đôi tập bong phổ chẳng đài dưỡng sắc xa từng học nia nữa tiền ạ nà cầm phong để sắc xa phải như làm pi cà bật đôi thì khnề miền là na còn bài chương là na tê mà phiệp ní còn ta sầm đánh thì tam cà pi sau tập nọ cũng là sầm đánh thì tam cà pi sau là nhiệt nhóm mình men prep bạn để giải thoát thom đà tê cứ chỉ cà pi sau cái nà cà pi sau bắt gặp từ đây sụp hẹp biên để chai hay lọp đồ đại chi vật rồi cho hài cái nà nâng trong sầm đánh về đường nằng anapa nằng cái năng quy ban sư bùa hơi từ bổn phích riêng cái năng chào từ smart đấy tu miền chất ở cầm nót ở làm cam mà than mà đong cái nào vị thi cầm nót ở làm cam mà than
vị thi cầm nót ở rộng cà mật thán nơi nông bệnh nạp bà nơi sử tệ bà cà mật thán ní nhật nhôm bong phô ôn bà sầy qua bay miền xe mạng đầy nâng ánh tu miền chất ở can dốc cho đằng hàm về là can dốc cho tì mùi là dừng dê xu sạp cho tì mùi nhật nhôm cho tì mùi nâng kì cầm nót chè là xe mạng đầy tu miền chất ở cầm nót chè cầm nót nâng đòi ca khom prăng khom prăng nè đại ca khom prăng miền này là khom prăng độ cho đằng hàm buộc cho đằng hàm biệt thọ mà chiết đã bảo viết về tây tam đồng nai đã bảo viết thọ mà đà quan tai này dây bị đương cho thì mỗi cái hai thằng cho này mất cho nâng trời cát lang đại ca bình chi cái nào đại ca bình chi đại ca prăng độ đại ca prăng prang đại ca khom prăng độ cho đằng hàm nè cho thì mỗi nữa tiền à cứ cát lang đại sa ca bình chi cát lang đại ca prăng độ prăng rộc cho đằng hàm về như ai đôi chân ấy nhiệt nhôm bằng phôn prostrate trai khom prăng độ cho đằng hàm nước ở bàn vơi là chập đam tăng tai pi tì này trong chiều mọc nước ấy sầm rốt cho rồi hút đào chết pi tì này trong chiều mọc là tiền đó mình men muộn tê là chập đam tăng tai pi tì này trong chiều mọc sầm rốt cho rồi hút đào chết pi chết lao mô vinh rô hút đào tì nì chông chú rô mô hình chân tư cơ nà xa cho xa lang xa cho xa lang đôi xa mà ở đây đang thân nôm mùi hói vênh về miền này thả dưỡng chia diêm độ cho lần hàm cơ nà chia diêm ta mà đoàn tiền chia diêm độ cho đằng hàm nâng ta mà đón đội về chân tới bình chia cái nào mà ở đây nâng bình chia chất bình chia cho cái nào mà ở đây bình chia chất bình chia cho niêm mật thọ bình chia nơi rụp mật thọ cái nào niêm mật thọ cầm nót nơi rụp mật thọ tiền chấn nơi khnông pini dù kia bị cho châu tây sắc xa đầm bông, ọc rung đầm bông đạch hát trời được khom prăng rốc cho đằng hàm chân tâm ở đòn cô nà hai nực nông pil đài khom prăng độ cho đằng hàm chênh cho đằng hàm châu vơi bị tê ni chông chìa mô xùm rốt cho rồi hút đọc chất bị chất lang mô vinh rồi hút đọc tê ni chông chìa mô xa chốc xa lang đứa xa ở đây đăng nâng nà xua thả đăng ấy đăng nâng đăng ở vầy trời cầm nót mưa cho trên cho chỗ nó trời đăng ấy xôm nhiệt nhôm trời đăng mưa ca pa đừng kích ở viên cho chỗ nó cho chạy nâng nâng cứ nhiệt nhôm trời đăng là ở viên cho chỗ hai nâng cho chạy nhiệt nhôm trời đăng chỉ chạm bạch nà là cho độ chỗ tư hai nâng cho chạy một bên chạm mưa vì miên ca pa đừng kích vì miên ca cầm rác nho rùm chui đôi mà đây khá đá hai vì miền ca pa nó kích cái lại na cầm rác cái lại na nhua cái lại na rồi viên cho chỗ hai nâng cho chèn hai mà ở đây nâng ấy trời tu miền chất nâng ấy ở tam đan cho nó tuần cái nào tam đan này tuần hai bờ sân trên nhà na ở lục na để miền mà ở đây mình xây lò tế qua bay riêng rọp cho đường ham cơ bản cái nào rọp cho đường ham nâng cơ bản phần tái ca để rộp cho đằng hàm ní nữa xong chùm riêp đo nhiệt nhôm của nà côn mì cha đá tha rộp ba nạc cho tì muối nâng cho tì pi tùm nạc tì muối nâng tì cơ nà ọt tàu lưu tiết ọt rộp tì rộp ba nạc bằng tì tạc cho tì muối nâng cho tì pi tùm nạc tì muối tì hai vị thi để rộp ní cứ xâm rạp tái bọc cố đà miên smart ở đây tuân xoay tài bằng nọc nẹ đà kê miên smart ở đây chạc lá miên smart ở đây mòm tóm mạch rộp tì kì cầm nọt dọc tay mà đòn cơ nà ai bị thi rộp đi xua tha việc ban phải giàu ấy rộp nâng cứ thưa ở smart ở đây dương chọp chuôn ở smart ở đây nâng tam đan cho đằng hàm nâng đăng là ở đăng pi cho chỗ đằng cho chênh cầm ở smart ở đây viên mình đăng tam đan viên mình tuấn là viên cho chỗ hai đằng cho chênh nâng lại smart ở đây dương tam đan viên mình tuấn cái nào chẳng ban này lục ở rộp cái nào bị thi rộp nâng mẹ nó rộp mùi pi bay buôn phải ăn mùi pel bay buôn đạp tê rộp chăng chất mình mù tê cái nào kìm đai rộp chăng tê mẹ cho chỗ rộp thả mùi
cho chánh họp tập pi cho châu đi họp tập bay cho chánh đi họp tập buôn cho châu đi họp tập thèm men họp chẳng tê bà rộp chẳng chất nâng vi ọt mù tê nâng xong bà kên chia đậm năng nà đào quả nà khôn bì chá lục ta lì dây bong bà ôn bà srei bì thi rộp kìm rộp chẳng tê bong bà ôn trời rộp dàng ni cho châu trời nức nông chất men rộp chênh ta mọt tê kron là nức nông chất tê cho chỗ nó trời nức nông chất thả mùi cho chánh nức nông chất nó thả bì ở chỗ đầu tiết nức nông chất thả mùi chánh mùi vinh tiết nức nông chất thả bì mùi bì mùi bì mùi bì mùi bì cứ đoán là nức nông chất thì cầm nót mưu cho chô cho chanh vơi vơi nức đoán là cầm nót cứ đoán là nức nông chất thì rộp được nông chất thì bọn tay xe mặt đấy tu miên chất ấy nữa cầm nót mưu ca phát nâng kích nâng ca cầm rạc nhó chiều mùi nâng ca độ cho lần hàm chánh cho lần hàm chô nâng cứ thả xe mặt đấy tập pro một khi nâng mà đoàn tập bó bình chô thì chỉ mưu cho lần hàm chánh cho lần hàm chô nâng nè cả là miền smart đây sầm rốt đây chỉ mới cho làng ham chênh cho làng ham châu nữa nữa bà sân chỉ thân nặng phục mình tay tiết việc tay chỉ ốp bạc cái này từ vịnh bàn tay sầm rạp nẹt đai mình toàn bàn ốp rúm cứ chia ca đầm rơi ca chạm bạch nè tay từ rob cho làng ham nâng tam đong là tay tay sầm rốt smart đây tay chỉ mới cho làng ham nâng tam đong tay từ đăng ca pa nâng kích viên cho châu cho cháy nâng ở chỗ ba bắt ở bàn này tiền là bắt smart đây ở bàn này mình nghĩ cả thò đây cái nào cho mình nghe thề đi thì cái nào mình nghe cả thọ đi đôi chân này tôi là miền smart đây nó chụp chuôn nè bạn ai cả thọ bàn nâng cứ chia được biết này càng cùi nè cái nào cùi cam mà thà nè tiền cái nào chẳng nhiệt nhôm bằng ôn prosrei qua bay à độ cho là ham chênh độ cho là ham trôi về chênh hay nức nông chất rộp thảm mùi bì mùi vì vừa chẳng thể tiền mùi cũng đỏ lươn pick cho là hàm tiền mạch đỏ lươn này ở bên dưới thì cái nào còn là ao tầm miên smart đây tam toán đăng ca pa này kích nên cũng rạng nhớ bà nè ai đào pel nhiệt nhôm của nó côn bị cha bong ôn bạn để bạn chẳng tới đỏ cho là hàm chênh đỏ cho là hàm châu du tư sẽ và cho về đã bong ôn này nhiệt nhôm mình chia đã côn bị cha mình chia nắng sắp tới bia nó tới chỉ khay tới được luôn ai cái nào bia khay tới được luôn ai bia khay tới dạng xoay pro bọt kia đầm bốn con bị cha nhiệt nhúm mình chia về quan tài đào pê che để tam đan mưa ca pa thành kịch những ca cầm đặng nhòa tới sắp được tha chó nó bị khay tới luôn ai nâng tam mà đòn cái nào khay tới tam đầm na thom mà chia nữa con cha nó là khay tới tam đầm na này thom mà chia về mình men dương phơi việc khay thế cứ việc khay tới luôn ai ta đầm na thom chết cái viên chân ao thể nhiệt nhôm miên sẽ đây chia diêm cam mặt thán tôi là nợ miên sẽ đây chia diêm nữa hả cái nào cho thì mua cho thì pi cho thì bay đứng miên tục của bên này sẽ ra na nợ đặt miên sẽ đây chia diêm chìm rán cam mặt thán cá thế cái nào tôi là nợ nâng miên sẽ đây chia diêm nâng ọt thôn na nâng bàn bàn tiền nâng được biệm này ca chìm rán cam mặt thán nâng hai pi đài đọ cho lần ham chênh cho lần ham châu đòi bình chi đòi thì mật năng về về tứ pi được cho năng bị khay tư nát con cha nát nhiệt nhổm pi được cho năng khay tư đòi trăm trong lần ham mạch rau cho lần ham về to để tiệt tê làm mạch tê cầm nót cho khay trăm trong lần ham nâng tay mà đòn tư cái nào cầm nót cho khay nâng trăm trong lần ham nâng tay mà đòn tư tiền mạch trăm cầm nót ấy to để tiệt đấy cầm nót cho khay trăm thọ trầm trọng là hàm nâng mạch khom prang rư ấy to là tiết đấy tiền mạch đi mạch rộng cho là hàm vinh mạch bình chia mạch tiết đấy ở về tay tam đồng na thom bình chia được bao nhiêu để cho rồi lấy việc lấy hai tiền na phần đòi bia tư na phần đòi bia tư tiền chẳng dương cầm nót cho lấy tiền mà đòn cầm nót cho lấy trầm trọng là hàm màu tây này trong chuyển màu pi tây này trong chuyển màu đòi trọng là hàm rồi cho vinh pi tây này trong chuyển màu đòi chặt nó lấy được hay việc khay mà đo trong là hàm hái cà na khay đo trong là hàm hái dương cầm nót cho khay trâm trong là hàm nâng tay mà đo nâng cứ chia ti cầm nót ti pi nè cái nào
cũng nói cho cây trâm trông là hai ông ta mà tiền nó cho cây trâm trông là hai một tên đi trông chỉ máu vì tên đi trông chỉ máu nó mà đòi trông là hám xa cho xa lắng để mà đầy đắng thân mùi mùi tiền trong nắng nhiệt nhôm bằng ôn pro sợi của na côn bị chả có trời từ hộp đài của na cây chết côn bị chả cây chết lục ta là dây bằng ôn bia mình toàn mót là vì mình toàn ách tăng sụp được không cam và than miền này thà bom ôn miền mà đây vì mình toàn lõ mình ai tam đam cho đường hầm trên châu đường tuấn chấn bom ôn ai rob ban tận năng là ai rob ban cho châu nước không chết rob thả mùi cho chính nước không chết rob thả pì cho châu tiết nước không chết rob thả mùi cho chính tiết nước không chết rob thả pì mùi pì มวยปีมวยปีมวยมวยจังเตือนเวิร์ลเวิร์ลจังเตือนเวงเวงถนอมถนอมจังเตือนไอ้กรมกึศไปเรียงกายบ่มพลิกเรียงกายเจ้าละอ๋อนางกุยเอาไม่ปีข้างดาวมอยังไม่ไอ้นึ่งจังเตือนกรมจะกึศไปเรียงกายกรมควาลไปเรียงกาย ព្រោះយើងអង្គុយត្រង់ហើយបំភ្លេចរាងកាយចោលអស់ហើយឥឡូវនឹងកំពុងតែកំណត់អារម្មណ៍កម្មដ្ឋានកំពុងតែធ្វើកម្មណាកំពុងតែធ្វើកម្មហើយឋានៈកាយនឹងដល់នឹងការអង្គុយនឹងហើយអវនឹងនេះចុះមិនខ្ិតពីរាងកាយទៀតទេយើងគិតទៅពីរឿងកម្មដ្ឋានរបស់យើងទៅបំភ្លេចរាងកាយនឹងចោលទៅកុំរវល់ពីរាងកាយអីណាទៀតណានាកុំគិតពីរាងកាយអីសោះនឹងរបៀបនៃការចម្រើនប្រកម្មដ្ឋាននឹងអញ្ចឹងទៀតណាចម្រើនអញ្ចឹង នៅក្នុងពេលដែលកំណត់មើលខ្យល់ខ្លីត្រឹមចុងដើមខ្យល់ចេញខ្យល់ចូលនឹងក៏ត្រូវតែមើលការប៉ះនឹងគិចនឹងការកម្រើកញ័ររវាងខ្យល់ចូលខ្យល់ចេញដែរតើវាមានការប៉ះនឹងគិចនិងកម្រើកញ័រដូចមួយនេះខ្លះវាប៉ះតាណាកម្រើកតាណាញ័រតាណាឬវាខ្យល់ចូលហើយនឹងខ្យល់ចេញនឹងវាមានប៉ះនឹងគិចកន្លែងណាខ្លះត្រូវតែតាមដានដឹងវាច្បាស់ជាមួយនឹងការដកខ្យល់ដង្ហើមចេញនិងខ្យល់ដង្ហើមចូលខ្លីៗនឹង ណាត្រូវតែដឹងការប៉ះនឹងគិចនិងការកម្រើកញ័របើមិនដឹងស្មារតីក៏មិនមុតដែរថ្ងៃក្រោយប្រកាសជាពិបាកណាស់ចម្រើននឹងកម្មដ្ឋានផ្សេងៗពិតជាមានផលលំបាកដូច្នេះដាច់ខាតត្រូវតែដឹងណាត្រូវតែដឹងដល់មកនឹងរបៀបនៃការចម្រើនកម្មដ្ឋានដែលធ្វើឲ្យចិត្តយើងស្ងប់នោះតម្រាំឲ្យបានចិត្តស្ងប់វាត្រូវឆ្លងកាត់អញ្ចឹងញាតញោមទម្រាំថាមានខ្លួនឯងជាទីពឹងនឹងគឺថាត្រូវឆ្លងកាត់ការលំបាកនឹងច្រើនអញ្ចឹង មែនតែស្រួលអីគឺថាលំបាកណាស់ណាងងមថាបានជោគជ័យនឹងវាត្រូវឆ្លងកាត់ខ្យល់ទី1ខ្យល់ទី2ខ្យល់ទី3អញ្ចឹងណាទៅងំស្គាល់សុកខ្លះណាអញ្ចឹងបានបងប្អូនខ្លះដែលមិនចេះទ្រាំនឹងមានរត់ចោលសាលាតាណាមានបងប្អូននៅមិនចេះទ្រាំរត់ចោលសាលាដែលខ្វះសេចក្តីព្យាយាមខ្វះសេចក្តីអត់ធន់នឹងព្រោះអាតានឹងវាខ្យល់ទី1ខ្យល់ទី2នេះវាលំបាក ឥឡូវត្រឹមនឹងខ្យល់ចាប់ផ្ដើមប្រែប្រួលអស់ណាឥឡូវនឹងកំពុងតែខ្លីខ្យល់ក្នុងសរីរៈនឹងចាប់ផ្ដើមខ្លីពាក្យថាខ្លីមានន័យថាវាចាប់ផ្ដើមរលត់សង្ខារទាំងអស់ដែលជាសង្ខារសៅម៉ងវាត្រូវចាប់ផ្ដើមរលត់រលត់ខ្យល់នឹងរហូតដល់ចុងដង្ហើមបាត់ទៅហើយនឹងណាពីខ្យល់នៅក្នុងចិត្តឥឡូវរលត់ដល់ចុងដង្ហើមបាត់ហើយញាតញោមណាសង្ខារវាចាប់ផ្ដើមរលត់ហើយសង្ខារជាអកុសលគឺណា ណាមានន័យថាខ្យល់គ្រោតគ្រៀតខ្យល់សៅម៉ងខ្យល់យើងនិយាយថាខ្យល់អបលៈខ្យល់មិនល្អខ្យល់គ្រៀតគ្រើមវាចាប់ដើមរលត់ហើយរលត់ដល់ចុងដង្ហើមហើយឥឡូវរៀនកំណត់ដល់ចុងដង្ហើមហើយកំណត់អញ្ចឹងទៀតខ្យល់ចូលនឹកក្នុងចិត្តរាប់ថា1ខ្យល់ចេញនឹកក្នុងចិត្តរាប់ថា2 1 2 1 2ដូចខាងដើមអញ្ចឹងទៅទៀត ហើយជាមួយគ្នានឹងឯងគឺត្រូវមើលការប៉ះនឹងគិច្ចនឹងការកម្រើកញ័ររវាងខ្យល់ចូលនិងខ្យល់ចេញអញ្ចឹងទៅឲ្យដឹងណាទៀតណាມັນដឹងມັນបានទេគឺថាត្រូវតែដឹងការប៉ះទឹកគិច្ចនិងការកម្រើកញ័រហ្នឹងມັນដឹងអត់បានទេទៀតມັນបានទេនឹងរឿងការចម្រើនប្រកម្មដ្ឋានហ្នឹងទៀតក្នុងពេលដែលញាតញោមបងប្អូនប្រុសស្រីចេះតែកំណត់ សាចោះសាឡើងសាចោះសាឡើងសាចោះសាឡើងយូរទៅទៅខ្យល់នឹងវាចេះតែខ្លីវាចេះខ្លីខ្លីទៅខ្លីទៅល្អិតល្អិតទៅល្អិតទៅល្អិតទៅវាចេះតែបាត់តាំងពីចុងដង្ហើមមកដល់ពេលបាត់ទៅមនុស្សណានៅក្នុងកំពង់កណាអាខ្យល់នឹងខ្លីទៅខ្លីទៅមនុស្សកំពង់កនៅឯចំហោះណាក្នុងចំហោះណានៅក្នុងក្បាលណា
nơi sao chênh sao chô nông tê rưu chì mò nà ấy xa bạc xo nóng bạc tay chia riêng rật sao bạc chì mò rật sao bạc nông tê rưu chì mò riêng khắc co, ngột co, rồi mò co chẳng dù kêu bị cho từng lái trời tay cầm nót ở rõm tay tam đồng ná thò mì chết nâng ọt ách bạc chăng chì mùi nâng thò mì chết bà nê bùa tha chấp bắp hạt phò nâng cam phó cư chì chấp bắp này thò mì chết hay chấp bắp thò mì chết cư chì chấp bắp hạt phò nâng cam phò tôi đã đối chân này dương ọt ách bạc chăng tế trời tay phù đồng ná tay tam thò mì chết bạp nâng cơ nà biết tay chì khắc có cho nóng biết được khay tớ vì là ách phót bị đam trung máu vì mà nơi ta nồng cơ nà nơi trong co nồng ánh nơi không tê rùi chì mò nó khay khay nồng ánh vì tay chì khắc có ngột có rồi mò có rồi sáp không tê rùi chì mò nồng chẳng dù kia vì chó cầm nót mưu đầm đòn mưu vì tình yêu khắc có ngột có rồi mò có rồi sáp không tê rùi chì mò nồng miến rứa của miền cầm nót đăng hai can chết ở nơi chỉ cần đá chụp bù vì tình yêu nồng nà vì tình yêu khắc có ngột có rồi mò có rồi sáp không tê rùi chì mò nồng nâng đâm nào rồi bao thò mà chết bị trời tình chẳng hay dương bạch trăm râu cho là hàm vên khay to được tiết đi cái nào hay bạch trăm bạch mơ ca cầm ra nhau để viên cho châu cho chênh ấy bị tê này luôn chỉ mong đo chất bị tê rồi chỉ mong đo trong hàm mới tiết bạch đi rồi lấy được khay đó hói đo cả co hói bình hết cả co đó mang tư cái nào hay bạch trăm rộp cho là hàm mới tiết đi chọp trầm nâng ấy ca rộp ọt miên trời ca rộp ấy to được tiết đi trời ca tầm miên xa mà đây cầm nót ở rõm tay bản nông cái nào cầm nót mơ ở rõm này cho những anh thảo về miền về từ nay khắc co ngột co rồi mò co đại đại tế mưa chẳng cái nào mập nền hơi mập nền tiết mập nền hơi mập nền tiết tại chìm ran cam bát than treo bạc cọp tại đây eriya bát từng buôn nữa tiền nào cái nào treo bạc cọp đây eriya bát từng buôn để đào chôn cuối nương cứ chìm ran cam bát than nã nơi không cam bát than nưng cái nào thưa ở việt sầm rai thưa ở đây tây chỉ diên cái nào thưa ở ban trục chế tiền cái nào thưa ban trục chế nâng về miền phần lâm bản á, xem rạp nẹt đài mình chọn từ căn tì làm đột tục nô, ở lục đài mình toàn nơi nai nơi khnông thì luôn được cam được bảo chi vật, ở lục đài mình nơi nai nơi khnông cà cà cha chư sạp nô cứ tha, ở lục bậc cao chiêm ai trộm bàn thế, vận tài ở lục đài nơi nai nơi khnông cà cà cha chư sạp nơi nai nơi khnông thì luôn được cam được bảo chi vật nâng, phần này tao vì chỉ ấy nè tiền à, cái nào vì chỉ ấy tàu gói tiền tàu gói cái nào chẳng nhiệt nhôm mưa tử mưa vì tình nghĩa khác có ngột có rồi mọc có rồi sao không tê rồi chỉ mọc tử mưa đăng hết đâu rồi thiết nà mưa đăng ở đăng chỉ bắt là việc bất chỉ miên vì tình nghĩa khác có mê nè việc bất chỉ miên vì tình nghĩa ngột có mê nè việc bất chỉ miên vì tình nghĩa rồi sao không tê rồi chỉ mọc mê nè chọn ọ chọn khởi đại chẳng vì miên mê này ấy mưa là vật đăng pê là đăng sọp group ở hai đâu rồi thiết cái nào cái này mình nâng lúc ở chung hình chế nhiệt nhôm mà cho nó cho tỷ pi đây nè cho tỷ pi đây cho tỷ mũi miên tâm tại mũi đầm nạ tê cứ dương bị nứt mớ cho chập đam tăng ta bị tê này trong chỉ máu hụt đập chết bị chết đập tê này trong chỉ máu nâng mưa ca pa thành kích càng đặc nhô à nâng cho tỷ mũi hay cho tỷ pi cứ cầm nót mưa cho bị tê này trong chỉ máu nâng đo trong hàm bị trong hàm đập tê này trong chỉ máu hay mưa ca pa thành kích càng cầm đặc nhô nâng đài là nâng cho tỷ pi đầm nặng tỷ mùi hay đặc biệt cho tỷ pi đầm nặng tỷ pi cứ dương mưa về từ nia khá có ngột có rồi mọc còn được ai nâng cho tỷ pi đầm nặng tỷ pi nè bờ sân này dương đăng tha cho tỷ pi đầm nặng tỷ pi ní ba hơi đăng tha biểu miên về từ nia khá có ngột có rồi mọc có rồi sao không tê rồi chỉ mọc ba hơi đô rom tiền châu được căn cho tỷ pi đầm nặng tỷ bảy cứ đã cho tỷ pi đầm nặng tỷ bảy nó cứ treo mưa say tận hạ phiệp mưa cầm đá hơi nâng trượt chạ ở viên cho châu nâng cho chén không tê rồi chỉ móc tịch tịch đâu à cho châu hai nâng cho chén nâng kỳ mưa rồi viên cho châu nâng cho chén nâng thả tá cho nâng mùi na đá mùi na trượt chạ ở viên cho châu nâng cho chén nâng ao đăng pi cầm đá nâng trượt chạ nâng ở chỗ ba dương treo cá đăng chỗ ba hạ cả lại nâng men cron thu pril lên chấm ran cam bát than dương treo đăng về chỗ ba đăng thà cho chỗ nó bị giằng mệt, cho chay nó giằng mệt, mùi nào cả đáy, mùi nào từ chẹt, rồi viên cho chỗ hai nâng cho chay nâng, dương tới đăng bía, đăng ở ba, ở tây chỉ sách chạm phiệp, cái nào chỉ riêng bứt, đa mình ai trai khai tây chỉ bạc cả đó, đặt tây bán đó tiền à, cái nào
trời đăng chữ ba hành chấn đăng thả mùi na cái đáy mùi na để chết để viên cho là chôn cho là chảnh trời đăng chữ ba để luôn ai khơi chữ ba để luôn ai xua thật đăng xây toàn hạ phiếp cầm đai nâng để chết đăng viên giao ấy viên phải giao ấy từ viên phải giao thưa ở smart đây nó can là một là ai mưa khơi đo bị thay chết đôi chiều bàn là cái nào bực cho việc ắt vẫn đang hái dương ai đăng pi cầm đai nâng để chết bán chỉ can là o về chui khnhi về tay chia bật tót thản mà chia bị trái chui khnhi can để chấm ran ở smart đây nó can là mọt từ can là prasa từ bảy nhá nó can là chắc là từ cái nào thôi can là rung rương tới tới đây bảy nhá tới đây smart đây tiền chẳng bàn là tới cả trăm bạch na trong để khơi trong để đắng trong để dùi chụp bát để luôn ai nâng tới tận đằng ở đằng pi cầm đai nâng tới chẹn nâng ở chụp bát mà phết ọt prape tận nòng xôm ai bong phôn pi sau để luôn ai đi cho cái nào pin na để đằng pi cầm đai nâng tới chẹn nâng chụp bát bạc cát group ấy để ra bát buồn hái đồ rắm tiệt cái nào cái này đã bị nứt mưa say tận hạ phết cầm đai nâng tới chẹn ấy cứ chụp cho tì pi đầm nã tì bảy cái nào cho tì pi đầm nã tì bảy cho tì pi nó bị miên buồn đầm nã cả cái nào nếu cứ trực cho tì pi đầm nã tì bảy là nhiệt nhóm còn chả pi đai đăng cầm đai nâng từ chẹn nâng chụp ba hái châu promo mà đây đầm coi trong cần đào thang cho cái nào pi là đăng cầm đai nâng từ chẹn nâng chụp ba hái nữa dương dương cầm nót cho bay cả lại nâng tam proput để tu miên vui à cái nào à lấy nâng tây phương cho nâng rồi lót bắt pi không tê luôn chứ mao vì thi vừa cho ở lốt miền này tha ở cho là món nào vì thi vừa ở cho bị không tê luôn chứ mong buộc cho nó clay clay tăng bị trong đây trong chương mà hỏi clay ở hả ở lại nó sao tịnh tôi không tê luôn chứ mong nó xong bay ta cầm đai nâng từ chẹt của dương đăng đấy ở miền ấy lại liêm bán nó clay giàu men tê đấy clay mà đào tê luôn chứ mong đấy bằng chẳng tê đang bay bằng hao cho nâng ánh dù kia phải cho tình lái trai promo mà đấy tung một trăm cái nạt ngạc thua tung một nguồn bình tĩnh là promo mà đây nó tung một trăm cái nạt ngạc tứ ta thua tung nâng ở nguồn bình tĩnh trăm cái nạt ngạc nâng cái nào à thì trăm cái nạt ngạc thua nguồn bình tĩnh hái pin nứt mưa lẹ cái nạt cho chỗ nâng lẹ cái nạt cho chênh nhiệt nhôm qua lẹ cái nạt nó bọc cho lại tiền biết từ lẽ cả nạn nó cứ vì miên lẽ cả nạn bẹp là hôi rồi sấp nương ai thế nào dương trong đăng mưa à lẽ cả nạn cho là hôi rồi sấp đâm là sao tích thế nào dương mưa than chè mà đây đồng coi trong cái nào thằng hai mưa thà tá cho nó mình được clay bản nà vi là ất bản nà vi mót bản nà vi miên chuột phớt mà đong tiếc cho là không tê đuôi chim mò mưa không tê đuôi chim mò nó vì miền chuột phật mà đong tế vì miền rồi lót off vì không tên nuôi chim mà đong tế xô mưa hai mưa tiệt mưa là group area bọt buôn mưa là tràn thằng ngày mưa là tràn ở tràn pel chấm ran hai chấm ran tiệt chấm ran tôi là off cho vì không tên nuôi chim mà cái nào off tránh à lót cho off cái nào xua tháp bậc cho đang vừa lót off là hai thứ mạch tư slap tê được chẳng mạch thà vì slap tê hiện tình yêu đấy, thả hiện tình yêu và man, tình yêu mà rồi phía rồi. Cái nào, bóng phá ôn mình sạp tê, tuộc bay cho nó vừa ọc ở đó, bóng phá ôn mình sạp đài. Tam ca bất tơ cho nó vừa mình tuân đạch tê. Cái nào, bất tha, vừa mưa tới đuôi ọc cho vừa không tê, đuôi chứ mong cả bất men, tại vừa mình ọc tê, vừa mình đạch tê. Còn là thả bóng phá ôn, miên xa mà ở đây vừa mình mót tại bản nọc. Cái nào, vừa mình tuân ọc tê cho nó nụ. Nâng xong mọi bọn ôn chìa điệp chấn xua tha bà cho nó bỏ hai vì slap rưu viêm slap thả viêm slap tế về nâu phương thiết ở xa cơ nà về nâu phương thiết nâng ở xa đôi chân hết bọn ôn ọt miên cừu thân ai từng ọ cơ nà ọt miên cừu thân ai tế hãy cho bà cho nó bỏ vì không tê rưu cho mọi thơ mấy tiết đây chồng cơ nà bà cho nó bỏ vì không tê rưu cho mọi thơ mấy tiết đây chồng bì đà cho nó bỏ hay nhiệt nhôm thu về ở thân nách hỏi ở tuột hỏi ở chấm niên hỏi cứ thả ở chỗ ở chỗ ở cái này nước bọt ôn khá vô thả ban ở bề kha chật ta năng à ở toàn ban ai tê cầm chở lâm cầm smart ta năng ban quân ở vị xe e sao thả cái này nước sọc là sao cầm chở lâm ở toàn ban ai tiếng ngọ cái đấy ban vẫn năng còn là ngọc cho mà cái nã nưng cái hai ngọc bình chao
na ngọc bình chào na công chỉ làm thấu anh rụi chạ tục hay vậy này cái na ngọc ấy cài ngọc chân chật nâng bàn đòi bị khà và nâng anh và con chỉ rụi chạ tục hay công chỉ làm tâm chọc chào tp đi nè nè tâm chọc chào tp đi chào tp vì miền buôn làm nạ cả tì muối trăm trong đường háo mọc tê này trong chùm mỏ tì pí về từ nia khà có ngột có rồi mỏ có rồi sập nông tê đường chùm mỏ tì bấy mưa say tân hạ phiếp cầm đai nâng trợ chẹ tì bốn đồng con smart đây trong cần đào thang vì nứt mưa lẽ cả nặng cho trên cho châu nông tê đường chùm mỏ tê tích rồi hỗ được cho nâng rồi lốt ở tới số từ nâng tâm chọc cho tì pí để mình toàn ban cho tì bấy để cái đấy tâm ban cho pí từ cầu nâng ban cho pí từ cầu là cho pi krua sa cái nào dừng mà hai pi từ câu là hai pi krua sa đó các bạn này thiệt cái nào tâm ban chọc cho tì pi nằng ấy pi để chọc cho tì pi thưa mấy tiết thà pi để chọc cho tì pi hai cho nằng bị ai lấy miên rút nòng tay đuôi cho mày bà sân được cho nằng bị rút ai hai chân hai sôm bong phôn sôm nhiệt nhôm prostrate tiếng ai nằng ai promote smart day cái nào trên cái đá thằng nào mà win promo smart đấy tới đầm co chom nông đam trung cái nó cái nào châu được nông đam trung nó chơi từ nông đam trung đo nông bẹt đô nào chơi thì xa thua thà đo nơi phổ biến ở chất đo chơi cái nào đo nơi phổ biến ở chất đo chơi nông đam trung nông bẹt đô cái nó promo smart đấy đặt nông đam trung mà đo cái nào hãy pin hết mực cho tị bày cái nào cho tị bay về nơi nóng nơi không đam trung người nóng xua tha dương ai mưa cho tị bay được biệt nà bà cho không tê đuôi chấm máu vừa lột ở thở hơi dương kết mưa cho tị bay đang được biệt nà là tiền đó mưa giằng mạnh từ nhiệt nhôm chè trong chấm điệp nhiệt nhôm tha không sợi rạ rạ bọt sắt miên chỉ vật đôi chìa mà nụ dương ní nó cái nào sát miên chỉ vật đôi chỉ phụ mà nuôi dưỡng đấy miên cho không xảy ra điên cái nó miên phải mùi tiền nhưng còn ai trong sầm đai riêng khmai khmai ở nhiệt nhung nghi đáp chạm mạch prau visa palay đi cái nào prau visa khmai khmai ở nhiệt nhung nghi đáp tiền cho miên phải mùi cái nào mùi cứ cho rút bị trong sọ rồi hút từ đó trong trường cái nào biết sầm đáp từ rút bị lưỡi cho từ cầu làm đó thoa mà chết ở riêng cái những miên cho mà phải phết nằng cho nó biểu vay từ phi từ biểu vay chẳng bằng biểu vay bị lôi cho được cầu chẳng được bằng thom chết bảo viết cứ chẳng được bằng xem rap thu ấy sợi đã nâng đầm na ca từ bàn hãy miên cho mà phổ phết tiết cho tp cái nào cho tp đứng vừa rút bị trong chướng họ mà đào trong sọ mình biểu vay bị cầu lang mà lôi mình phi chẳng từ thom chết viên chẳng được bằng nâng sợi đã rồi bỏ sạt nè ấy cho tị bầy cho tị bầy nó cứ cho vừa rút tam từ say đai từ say trường cái nào vừa rút tam từ say đai từ say trường group từ say đai đúng không từ say tăng phần buôn rồi từ say nó cứ miết cho đúng không cái nào việt nam na ca chỉ mỗi đường chiêm đường anh thưa ở chiêm nhưng rút xuôi từ hiên tiếc từ say từ ta mũi cứ rút nã lớn nữa cái nào ngọc đai ngọc trường ở lớn nữa để cho nên thế cho nó cứ tha việt châu được group từ say đai từ say trường đúng không mình tha từ say tôi từ say thông thế cứ miên cho nên là group là sai tiếng á đam bay nó cầm rác cay cầm rác bị cha ấy nâng bàn group vàng cái nào cho nó group cái này tiếng á tiền nâng cho thì bay được cái hai được cho pin cài cái nào cho rút tam là sai đáy là sai trường tiền cho thì bay nâng cho thì buôn cứ cho không phổ biến cho nó không phổ biến nó cứ chiếc cho sầm ráp run tùm lẹ cái nào run tùm lẹ nơi lì mụ nơi à ha cha à ha tham mây để dựng bò được phố cái nào rước co sầm rắp căn bom bay nơi à ha cha ha thay nung cái nào về miền phao bờ giao in chăng hãy à cho nó co men trầm để chui đấy co vì ai sầm lấp mà nuốt bàn đá cho nó cái nào chuồn cá ai vừa ơi à cướp nặng khang khăn ông ấy chăng đá à bánh hạt cho nó bàn này dưng mình chọn như vậy về như ai đấy cái nào bắp thạc cho được không phổ biến miền mùi tiết chiếc cho thì buồn cho tí pram cứ cho nó khao phổ biến là cho nó khao phổ biến nó cứ chực cho nó riêng trong phổ biến ở với trời tới tam đồng nào thông mà chết bỏ viên miền này thông riêng trong việc tặng tay tới tam đồng nào thông mà chết bỏ viên nó viên
riệp chom na chó nó cái na riệp chom phổ biến là mấy ai bắt là mấy ai trăng là mấy ai viết là mấy tiền từ lư tiền cho cổ mà mấy làm phổ mặt bẹ đồ ấy cho nó bị chơi riệp chom na nâng cư chỉ cho ti pram cho ti pram muối cứ cho trên cho chỗ không tên được luôn chỉ mong nâng cư chỉ cho ti pram muối hãy đam bay cầm nát mực cho ní vô kia phải cho từng lái promote mà đầy máu đặt cho được không đam trung cái nào pru không đam trung không bẻ đầu nâng ánh cứ chỉ ti bị chung mà bỏ chết cần lại hạ thì dạ bẻ đầu nâng cứ chia cần lại à sai nơi được bỏ chết ai bẻ đầu nâng ánh cứ chỉ ti bị chung cho nó chiêm hai còn chia ti bị chung cho nó cho từng lái cho từng lái để rút bị lưới cho được cầm cầm lang lưới cho từng ó dây chom tới tay chòng cắt bẻ đầu từng ó đôi chân này tí trăng nắng sông nhiệt nhu bằng ôn prosay promo mà đây nắng đặt không đam trung không bẻ đầu hai pin nứt mưa lẹ cái nào bọc cho là hao đã bị rút cho rút pin nào rút từ cái nào rút bị lưới cho được cầm của rút từ rút bị cầm lang từ lưới của rút từ rút pin cai của rút từ cho không phổ biến cao phổ biến rút tầm mạnh rút từ mưa trăm từ lẹ cái nào là hao để sắp không đam trung được ba này cho chênh cho châu không tây đu chứ mong cho rút ở mạch của rút tư mưa trăm thể lạc nạc cho là hai không đam trúng nước bàn à xôm nhiệt nhôm bị nứt mưa đôi ẩm nạc đà bong ôn ban cầm nót bị cho tì mưa cho tì phì mau đòi ca dô chất tục đắc và có chỉ ách mưa khơi lạc nạc nạc bọc cho là hai không đam trúng khá nè là ai ta mưa khơi nè không tì nạc cho tì bay ca tì nâng là mưa lẹ cái nặng cho là hao để sắp mưa khơi cái nào chia diêm măng smart rum pưng mưa trôi trư ở đó nó vừa vang cái chất không đam trung ông quy phu cai sral ông quy phu chất nó ngồi sral prong smart đây chỉ nick priyat ngô priyat yun cái nào quy nước từ tam ở đây chỉ mẹ mưa là khơi nhà rong cam mà than nưng cái nào cầm ở bắt smart đây pia rong cam than này sao rong cam than ai ghế rong cam than này anh lẽ cái nặng cho là hơi không đam trung ánh cứ chia róm rồi bóc cam mà than hơi cái nà cho tị bay nó cứ chia róm này cam mà than hơi mưa nông cái nà sông bong ôn mưa tận nông mưa lẽ cái nặng cho là hơi để sấp không đam trung được ai sông áp hơi tu bị nhiệt nhôm bong ôn prosay đã cứ thả ở lời nó vượt đòn màu thì hơi nhiệt nhôm chạm ái chạm dương và to tiết nữa nhiệt nhôm nữa là ngày nay dựng bay kia và đang san trên sông chim ran po trên เนติสันตเนปิสันตเนประโทปีประกามทานนี้ดอกตีไปจบหายขยมประกาศนาธรรมเพียรเจ้าอภินิยโสมประกิตบอนหนึ่งจีบบอนโพลคือสิกได้ละอได้ยิงขยมประกาศนาธรรมเพียรนึกอ้อลุกเนี้ยบางคือหายกำลังไงนี่ សូមឲ្យកុសលផលបុណ្យនេះជួយទៅប្រដិស្ថានគាំទ្រការពារទំនុកបម្រុងសម្ដែងព្រះសង្ឃរីទាំងពីគណៈមន្ត្រីសង្ឃនិងមន្ត្រីរាជរដ្ឋាភិបាលគ្រប់ជាន់ថ្នាក់ព្រមទាំងអស់លោកអ្នកជាមហាសប្បុរសទាំងឡាយសូមឲ្យបានសមប្រកបជួបប្រទះតែនឹងសេចក្តីសុខចម្រើន សុខផ្លូវកាយនិងសុខផ្លូវចិត្តមានជ័យជំនះក្នុងជីវិតមានជ័យជំនះក្នុងការងារប្រចាំថ្ងៃសូមឲ្យបានសម្រេចនូវសម្បត្តិ៣ប្រការសម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតានិងសូមឲ្យបានបើកទីរំលឹកទុកគួរជាព្រះវិញ្ញាណកំបីខ្លាយទៅជាប្រការៈប្រទេសណាសូមអនុមោទនាបុណ្យសូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនា ជាតាមឬដៃចម្រើនដៃវៃឬចាប់ប្រធានចា